Halleluiah. Amen. Tuni takin Double H Ministry panin i biak Topa min tawh na khut taklam un len ung. Tuni kikup dingin a kongte Lai Siangtho sim pah ning. Rom a lian 8 a neu 17. Eite pen ama ta i hih manin mite adingin a koih thuphate i ngah banah Khazih adingin a koihte zong i ngah khawm lai ding hi. Bang hang hiam cihleh Khazih in a thuak mah bangin i thuak nak le amah minthan mah bangin ei zong i minthang ding hi, ci hi. I sim Lai Siangtho i tanciat ding Topan thupha piaksak ta hen. Amen. I sim Lai Siangtho bang kimu hiam cihleh Khazih in a thuak bang i thuak le ei zong amah bang minthang khawm ding ci ahi hi. Ahi maninah tuninah i gen nop thu ah bang hiam cihleh thuakna cihna hi. Hih thuakna i cihna sungah bang hi pi pen hiam cihleh thu um mi khacin ahi zong, Pasian nasem khacin ahi zonginah i thuakna bang hiam cihleh mite i nawkkhakna, mite langpanna, gensiatna cihte a gennuamna hi pahpah zaw hi. Tua ahih manin tuni i thulu ding bang deih hiam cihleh kua tengin nawkna i thuak kha hiam ci ni. Kua tengin nawkna i thuak kha hiam? Tua inah Khazih hanginah nawkna i thuak kha hileh mi hampha a kihi ding na hi zaw maw? Hinah tua tawh kisai Topa Jesu inah Matthai lian 19 neu 28 ah bang ci? A man takpi kong ci inah bawlthak hunah Mihing Tapa in ama minthanna kumpi tokhom tungah a hong tut hun ciangin kei hong zui note in kumpi tokhom 12 tungah tu-in Israel nam 12te tungah thu na khen ding uh hi, ci hi. Tua inah nungzuite inah Jesu Khazih tawh thuakkhawm ahih manin tua in tua thuakkhopna pen nuntakna ngah nang ci lo inah Topa Jesu tawh thukhenna za ngah khawm ding ci ahi a. Tua ahih man Topa min tawh i thuakna pen vantungah thaman ding, leitungah thupha ding, vantungah thaman ding ci kimu thei hi. Luka 22 a neu 28 pan 30 sungah en suksuang le bang ci hiam cihleh, ahi hangin note in gimna ka thuak sungteng nong ompih uh hi. Ka Pa in kei tungah kumpi gam hong piak mah bangin ken zong note tungah kong pia hi. Keima kumpi gam sungah ka ankuang umin an na ne na dawn ding uh a, kumpi tokhom tungah tu-in Israel mi nam 12te tungah thu na khen ding uh hi, ci hi. Ahih manin tuninah Topa inah ama thuakna i thuaknate Topa Jesu in manpha sa hi. Ahih manin tuninah i thuakna khat a om cianginah tuninah aw i thupha ngah nang hi ta, i thaman ngah nang hi ta cinah tuninah a hoih lamah i lak theih ding pen tuninah Topa inah a na deih khat ahi hi. Hih tawh kisai inah Rom a lian 4 neu 4 ah bang ci? Tu-in nasempa in thaman a ngah ciangin hehpihna a ngah hi kici lo inah thaman a ngah hi kici hi. Tua ahih man eite pen nasempa i hi a, nasemnute i hi hi. Tua ahih manin a tua nasemte inah a ngah uh pen hehpihna tawh ngah kici lo inah a thaman ngah kici hi. A thuakna hangin a ngah uh ahi hi kici hi. Tua ahih manin tuninah ute naute, eite inah Khazih mi i hihna hangin, piangthak khinsa khat i hihna hang le Topa lenggam ah nasem khat i hihna hangin tuninah kua tengin a nawkna thuak khin a, tua nawkna tungtangah kua tengin a lungdam takinah tua nawkna i phu zo hiam? Kua teng lungdam takinah i singlamteh puan i mai i nawt zo hiam cih tua teng tawh a tom lamin tha la khawm ni. I tan ciat dingin Topan thupha piaksak ta hen. Lungdam. Amen.